to really enjoy the breath meditation, you have to learn how to savor your breath. And there are different ways you can do that. Think about savoring sensual pleasure, the fine food, beautiful music. Part of it is putting yourself in a receptive mood. Part of it is how you talk to yourself. And part of it is opening yourself up physically, especially if it's listening to music, opening yourself up to the effect that it can have on you. Well, the same principles apply with the breath. First, remind yourself, this is the force of life that you're watching. It only stands to reason that if it feels good inside, it's going to be good for you. It'll give you energy, soothe the nerves, nourish the muscles that have been overworked. It can do a lot of good. Then try to make yourself receptive. Try to notice which parts of the body are most sensitive to how an in-breath feels or how an out-breath feels, but particularly the in-breath. If you're not sure, hold the breath for a bit until you feel you've got to breathe. And as the breath comes in, you'll notice certain parts of the body really feel relieved. Okay, those are the parts you should focus on. Those are your sensitive parts. For some people, it's down in the chest, in the area around the heart, or it could be behind your eyes, in the middle of the head, or in the throat. So explore for a while. Pay special attention to the in-breath, because that's the energizing breath. The in-breath is something you do. The out-breath is something you should learn how not to squeeze out. You do the in-breathing, the body will allow things back out again at its own pace. And then when you feel the need to breathe in again, okay, but then breathe in. Try to regulate it. They've done research that the rhythm in which you take 5 or 6 seconds for the in-breath, 5 or 6 seconds for the out-breath. Try to keep it regular like that for a while. It can be extremely calming. And you have trouble maintaining a full 5-second breath. Ask yourself which parts of the body are tensing up that are preventing the breath from coming in that long. And try to relax them. And also try to get out of your head and into your body. Remind yourself that consciousness is there in all the parts of the body. Ajaan Geoff made the comment one time. He said you could take an iron stake and stick it in any part of the body and you know that there's pain. It's not like the awareness up in the middle of the head has to go running down to the leg to let you know there's pain if the spike is in the leg. Your awareness in the leg lets you know right away. So have that sense that you inhabit the whole body. And you're right there with the different parts of the body that are sensitive to the breath. Especially if it's around the area around the eyes or behind the eyes. This is an area that when we think a lot in the course of the day, the blood gets pushed around quite a bit. So if you allow it to just stay still around that area, the blood can flow in, there's a sense of fullness, comfortable fullness. Doesn't feel tight or stuffed. And as it's full, the breath comes in, nourishes that part of the body. It feels good. It feels gratifying. So you learn how to talk to yourself about the breath, and you learn how to tune into the parts of the body that are actually sensitive to the breath, and open yourself up to them.
That's why the meditation becomes something that's not just in your head, it's actually down there in your body, the whole body. And it provides you with a place you can settle in. And then from that in, it's just a matter of modulating things. So it feels just right. Sometimes a rhythm feels good for a while and then not so good. Well, you can change. It's entirely up to you. This is one of the areas of meditation where your preferences actually play a large role. What kind of breathing do you like? Do you like long breathing, short breathing, fast, slow, heavy, light, deep, shallow? There are lots of variations. And you think of the breath energy doing different things in the body, coming up from the soles of the feet, up through the legs, giving support to the spine, or going down from the top of the head. The Zen master Hakuin had an image. He said, think of a big ball of butter on top of your head. As you breathe in, think of the butter melting and going down, down, down the body. So play with the breath, play with your perceptions around the breath. Play with all the different kinds of fabrication that go into making up your sense of the present right here, right now. And it's in playing with them that you get to know them. It's like learning how to play a guitar. You take the guitar into your room, you close the door, and you pluck at it. And you discover a few things that sound nice. And you play around and you find some things that don't sound so nice, and you drop those, you go back to the things that sound nice. But then you start experimenting, exploring. Bringing in some ingenuity. But also learning how to be sensitive. With the guitar, what sounds good to you? With the breath, what feels good to you as you breathe in? You want to get sensitive to this, because you're going to be getting sensitive to what the Buddha calls name and form. Name covers all the different activities of the mind. Form, of course, is the form of the body. And you will learn to be sensitive to these things on those terms. Because that's what the discernment is. Discernment is not imposing somebody else's ideas on your mind. They say you have to see things as inconstant, stressful, not self. Okay, where's the inconstancy? And then you can come to the conclusion, oh yeah, it's true what they say. Coming to that conclusion is not what the Buddha wants. He uses those terms, but he uses other terms as well for getting a sense of what's going on and how you're building things out of the raw materials of name and form. And how it's just not good enough. You find things that are good for a while, and you're encouraged to do this. As John Lee says, you try to take what's inconstant and you try to make it constant. You take what's stressful and you try to make it pleasurable. You take what's not self and you try to get it under your control as much as possible. See how far you can go in that direction. It's only when you push up against the three perceptions like this that you find the point where they push back. And where do you find that? In your own sensitivity. And the choice to hold on and the choice to let go is also made in your own sensitivity. No one's forcing you. But as you get more sensitive, you begin to see there are certain things that you've done or are doing that you used to like, but you don't like them anymore. It's not satisfying anymore. You found something better.
This is what meditation gives you something to rely on, something to fall back on. You're not simply asked to say, well, learn to get detached from everything and then let go. The Buddha gives you things to hold on to so you can let go with a sense of safety. And also a sense of being rewarded by letting go. As he says, letting go is for your long-term welfare and happiness. So we're not here simply to see things as they are. One, because we're here to see things as they work, how cause and effect work. And two, we're seeing these things so that we can be more discerning in what really is a satisfying form of happiness, a satisfying form of pleasure. After all, nirvana is the ultimate pleasure, the ultimate happiness, the ultimate sukha, bliss, happiness, well-being. And you get to appreciate it first by learning how to appreciate what feels good right here, right now, in the body. So try to develop your sensitivity here. Learn how to savor what's pleasurable here. Because it will reorient you, give you new ideas about what happiness is, what well-being is, and what's needed to find it. It also opens you up to the potentials you have right here. Think about all the skills the Buddha found in his meditation, leading ultimately to the ultimate skill, which is the ending of the effluence. Well, you're going to know what an effluent is unless you get really sensitive right here. So try to get sensitive right here in the heart, right here in the body. Explore your sensitivity. Savor what you find is good. That's how you develop your palate. That's how your discernment gets strong. Strong enough to overcome a lot of the preconceived notions that you bring to the breath, bring to the body, bring to your own mind, bring to life. It's only when you find something you really like right here that you can change the way you rank pleasures in your life. Because this is a blameless happiness and has a lot more potential than sensual pleasures. Learn how to savor the potential of well-being simply here in name and form, as you got it right here, right now.วิธีกำหนดลมคุณท่านพ่อหลีมีข้อพิเศษตรงที่ว่าท่านจะแน่นเรื่องการหายใจให้สะดวกให้สบายพยายามศึกษาลมเข้าลมออกแบบไหนเป็นที่สบายของเรายาวแค่ไหนสั้นแค่ไหนลึกตื้นเร็วช้าหยาบละเอียดแล้วก็ชิมดูอันไหนดีของเราแล้วก็พยายามรักษาไว้จนกว่ามันจะไม่ดีความต้องการของร่างกายมันจะเปลี่ยนไปลมก็ต้องเปลี่ยนไปตามด้วยแล้วก็พยายามศึกษาวิธีดูลมของเราแบบไหนที่จะให้สะดวกสบาย
ท่านกำชับไว้ว่าอย่าไปกดลมอย่าไปสะกดลมก็ถ้าไปกดมันก็จะทำให้ลมไม่สบายเดินไม่ดีข้อนี้สำคัญมากทำยังไงฉันจะอยู่กับสิ่งเหล่านี้โดยไม่ได้เกรงเนื้อเกรงตัวคณิสัยของเราพอเราจะเพ่งตรงไหนมันจะเกรงเนื้อเกรงตัวก็จะให้มันเพ่งนานครับทีนี้ต้องเปลี่ยนวิธีเพ่งของเราเพ่งแต่ปล่อยเพ่งแล้วก็ปล่อยให้มันเดินเหมือนกับว่าอนุญาตให้มันเดินได้ที่จริงที่ท่านแน่นเรื่องนี้ครับไม่ผิดอะไรจากพระพุทธเจ้าแน่นไว้ว่าเวลาดูลมหนึ่งหลังจากรู้จักลมสั้นลมยาวเราก็อบรมตัวเองว่าเราจะหายใจเข้าหายใจออกให้มันรู้ทั่วตัวเราจะหายใจเข้าหายใจออกให้กายสังขารก็ลมเข้าลมออกให้มันสงบลงเราจะอบรมตัวเองหายใจเข้าหายใจออกให้รู้สึกปิติรู้สึกมีความสุขที่ปิติความสุขมันจะเกิดขึ้นได้ไงถ้าลมไม่สบายที่จริงถ้าลมสบายนั่นแหละเราจะได้รู้ปิติเราจะได้รู้สุขของเราได้แต่อย่างที่ว่าการเพ่งของเราสำคัญมากคณิสัยของเราเพ่งตรงไหนมันสร้างปัญหาตรงนั้นไม่ใช่เฉพาะเรื่องภายในเรื่องภายนอกเหมือนกันตรงไหนที่เราสนใจมากมักจะสร้างปัญหาให้ตัวเองและก็คนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นเราอบรมการเพ่งของเราใหม่เพ่งแค่ไหนเรียกว่าหนักเกินไปเพ่งแค่ไหนหรือเบาเกินไปอันไหนมันพอดีท่านบอกว่าเหมือนเราจะเทิร์กลูกไก่อยู่ในอุ้งมือถ้าบีบมากเกินไปมันจะตายถ้าปล่อยมากเกินไปมันจะบินหนีเพราะฉะนั้นต้องพยายามศึกษาเอาแค่ไหนพอดีของเราว่าลมเดินได้สะดวกสบายแล้วก็ใจของเราไม่แขวไปทางอื่นนี่ต้องอบรมต้องฝึกทุกวันจนมันจะรู้สึกมันแค่นี้พอดีบางครั้งพอดีมันก็เบาบางครั้งพอดีมันก็หนักกว่านั้นหนักกว่ากันก็แล้วแต่อาการของเราเริ่มแรกก็พยายามหาจุดใดในร่างกายที่รู้สึกว่าเลือดลมเดินดีสบายตรงไหนที่มันสบายก่อนแล้วก็ดูตรงนั้นก่อนจากนั้นเราอาจจะรู้สึกว่าร่างกายข้างหนึ่งเลือดลมเดินดีกว่าอีกข้างหนึ่งเริ่มแรกเราก็ดูส่วนที่เดินดีอยู่กับเขาจนเรามีความรู้สึกความชำนาญในเรื่องการที่ว่าลมเดินดีมันเป็นยังไงจากนั้นก็ไปดูอีกข้างหนึ่งนึกให้ลมที่ดีจากข้างที่ดีมันก็แล่นเข้ามาในข้างที่ไม่ดีให้มันสมบูรณ์ขึ้นมาให้มันสมดุลขึ้นมาด้วยซ้ำแต่อย่างที่ว่าเราจะทำแบบนี้มันจะบีบบังคับมากเกินไปก็ไม่ได้นะต้องรู้จักเอาแค่ไหนพอดีของเราจนกว่าการเพ่งของเราเป็นการรักษาสิ่งที่ไม่ดีให้มันดีขึ้นมาท่านพ่อหลีก็ให้ข้อเปรียบเทียบเหมือนกันท่านบอกว่าลมนี่เป็นกระแสสติเป็นตัวยาหมายความว่าลมเดินดีแค่ไหนแล้วก็สติติดตามไปด้วยถ้าสติเราถูกต้องแล้วไม่ได้เพ่งหนักเกินไปไม่ได้เพ่งเบาเกินไปถ้ามันพอดีมันจะช่วยคลี่คลายความเครียดในร่างกายจากความเครียดในร่างกายมันจะคลี่คลายความเครียดในจิตใจของเราด้วยก็เมื่อเราศึกษาสติกับสัมปชัญญะก็สติกับความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวผสมกันแค่ไหนรู้สึกว่าพอดีเป็นสติที่แก้ปัญหาเอาแก้ปัญหาภายในไว้ก่อนจากนั้นก็พยายามดูข้างนอกว่าวิธีการเพ่งของเรามันจะสร้างปัญหาตรงไหนอย่างเช่นคนที่เรารักคนที่อยู่ใกล้ชิดเราที่สุดนั่นแหละสมากก็จะเพ่งมากที่สุดมักจะสร้างปัญหามากที่สุดเหมือนกันถ้า
แต่เขาทำอะไรเพชใจเน้นอย่างเอาแล้วไปใหญ่ต้องถามตัวเองว่าเราเพ่งแบบไหนก็ข้อเปรียบเทียบของท่านที่ท่านเรียกว่าอุปทานความยึดมั่นถือมั่นภาษาบาลีคำว่าอุปทานก็มีความหมายอีกอย่างหนึ่งด้วยคือการหากินพูดกันง่ายๆครับเราจะหาความสุขจากคนนั้นหาความสุขจากคนนี้แล้วก็หากินกับเขาใจของเราทำไมต้องไปกินเขาก็ภายในไม่มีอะไรน่ากินก็เลยการที่เราเกลียดเขาแล้วก็การที่เราไปรักเขามันก็คลักคล้ากันไปจนเราแยกไม่ออกแต่ถ้าหากว่าเรารู้จักหากินภายในเสวยความสุขจากลมนี่นะใจที่จะไปหากินกับเขาว่าเขาต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้เหมือนอาหารของเราเวลาจะจับมันต้องเป็นอย่างนั้นต้องให้เค็มพอดีหวานพอดีอะไรต่างๆยุ่งไปหมดแต่เวลาเขาไม่เป็นก็พาใหญ่เลยแต่ถ้าว่าเราหากินภายในลมของเราพอดีนี่แหละแต่งได้เท่านั้นนะเท่าที่อยากจะแต่งเท่าเรายิ่งชำนาญเรื่องการแต่งลมจะมันเปรี้ยวให้มันหวานให้มันเค็มให้มันก็ได้ตามที่เราชอบที่ในความรักของเราที่คลักเข้ากับการเกลียดนั้นมันจะแยกออกได้เรายังรักเขาได้แต่ไม่ต้องไปหาเกลียดกับเขาก็ไม่ต้องไปทุกข์กับเขาเราต้องเข้าใจในอารมณ์ของเราแยกออกว่าส่วนไหนก็รักส่วนไหนก็หากินถ้าเกลียดนี่มาหมายถึงเฉพาะคำว่าเกลียดท่านบอกว่าจิตใจของเราก็ต้องเกลียดเหมือนกับร่างกายอาหารของใจก็ได้มโนสัญญาตนาอาหารภาษาอาหารวิญญาณอาหารที่เราสัมผัสกับเขาคือใจของเราไปเกลียดความสัมผัสที่เรารับรู้กับเขาใจของเรากินความรับรู้ที่เรามีเจตนาต่อเขาอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ไปหากินกับเจตนาตอนนี้เราจึงทุกข์เพราะจิตใจตราบใดที่ต้องหากินมันก็อยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยดีมันไม่สมบูรณ์วันนี้ใครกินพรุ่งนี้ก็หิวแล้วต้องหากินใหม่ท่านจึงสอนว่าเริ่มแรกเราก็เอาสมาธิของเราเป็นอาหารสำหรับจิตใจเป็นอาหารที่เราเลี้ยงจิตใจในทางที่เป็นบุญเป็นกุศลก็สมบูรณ์ขึ้นมาสมบูรณ์ขึ้นมาจนสักวันหนึ่งมันจะถึงขั้นที่ไม่ต้องไปหากินอีกแล้วแต่ในระหว่างนี้ถ้าเรายังไม่ถึงขั้นนั้นเราก็พยายามแต่งลมเป็นที่สบายของเราให้รู้จักทำความรับรู้ของเรามันพอดีสติของเราสัมปชัญญะของเรามันพอดีเวลามันอยู่กับลมแทนที่จะสร้างปัญหาในลมมันจะช่วยแก้ปัญหาจากภายในเราเอามาภายนอกเมื่อกินอิ่มภายในนั้นเราไปอยู่กับคนอื่นความสุขของเราไม่ต้องไปขึ้นกับเขาเราจึงรักเขาได้โดยไม่ต้องทุกข์ถ้าตราบใดที่ความสุขของเราขึ้นอยู่กับคนอื่นเขาเปลี่ยนนิดหนึ่งมาได้แล้วทุกทันทีเลยไม่ต้องมากนะเพียงแต่นำเสียงเปลี่ยนนิดหนึ่งเอาแล้วไปแล้วคิดใหญ่กระจายของเรามันชอบสร้างเรื่องอย่างอาจารย์มหาบัวเคยพูดไว้ถ้าไม่มีมนุษย์ในโลกไม่มีเรื่องอะไรโลกมันก็อยู่ตามธาตุของมันเด่นน้ำลมไฟสัตว์ก็หากินตามภาษาของมันที่มนุษย์เข้าไปอยู่ที่นั้นก็สร้างปัญหาอยู่ที่นั้นทั้งให้ตัวเองด้วยทั้งให้คนอื่นเขาด้วยนิสัยจิตใจของหนูเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นพยายามอบรมสติของเราให้เป็นสติที่แก้ปัญหาไม่ใช่สร้างปัญหาเริ่มแรกเอาง่ายๆอยู่กับลมของเราคือลมหายใจเนี่ยแล้วก็ธาตุลมในตัวของเราทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะรับรู้จากโลกภายนอกก็ต้องผ่านธาตุลมนี่แหละเราจะมีความรู้ที่สัมผัสที่ตาที่สัมผัสที่หูจมูกลิ้นกายก็ต้องผ่านลมเนี่ยจึงจะเข้ามาในจิตใจของเราได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ใกล้ที่สุดต้องดูแลให้ดีที่สุดให้รู้จักให้ดีที่สุด
ถ้าเรายังสร้างปัญหากับสิ่งที่อยู่ใกล้ชิดกับเราก็ไม่ต้องห่วงภายนอกก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยแต่ตรงนี้ถ้าเรารู้จักอยู่กับเขาไม่ได้บีบเขาไม่ได้บังคับเขาไม่ได้กดเขาทั้งหายใจเข้าไม่ได้บีบไม่หายใจออกไม่ได้บีบปล่อยให้ลมผ่านตลอดสบายใจของเรารับความสุขทันทีรับความอิ่มทันทีมันมีความสุขอยู่ภายในเรื่องอะไรที่จะต้องไปสร้างภายนอกให้มันเป็นปัญหาผลสุดท้ายการภาวนาของเราไม่ใช่เฉพาะเราที่จะได้ผลคนที่อยู่รอบตัวเราก็พลอยรับความดีจากเราไปด้วยก็ไม่ต้องโดนความโลภความโกรธความหลงของเราไม่ต้องไม่หนักใจในเรื่องของเราเพราะเรารู้จักดูแลตัวเองได้อยู่กับตัวเองไม่ได้สร้างปัญหาอยู่กับคนอื่นไม่ได้สร้างปัญหาใจเราก็เบาขึ้นมาอยู่กับโลกก็เบาทั้งฝ่ายเราด้วยทั้งฝ่ายเขาด้วยเพราะฉะนั้นข้อนี้ที่ว่าดูลมให้สบายเป็นข้อที่สำคัญมากอย่าไปมองข้ามไป
ก่อนที่จะออกจากภาวนาขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสงบสุขทั่วหน้ากันเถิดส่วนผลบุญกุศลที่เราได้สร้างมาถ้ามีใครอนุโมทนาเราก็ยินดียกให้เข้าหมด Before we leave meditation, spread thoughts of goodwill to all beings in all directions. Think of whatever sense of peace and well-being you felt during this meditation and dedicate that to others. Remember that the world would be a much better place if we all found peace and well-being in our hearts. And with that thought, you can open your eyes.